Dzeurlaf nae ngaq nae daefle ngaq nae-euq huiqlar mirkhanq nar, Kalizaq garkawv, Miqyaer garkawv, heu ja maqya gaq khawf mirnae lawr. Tsawrmawq laer jawr, yawqha cawq laer jawr, lafbuiq laer jawr, lawr-eu paw, shaer paw, heu zaq-eu aqkaq-eu yanrsanr khof heu aqjur janr aqjur ya mr-eu, teu sharnoeq taq-aer nae teu saq-anr kaeq taq-euq deuq, ngaq nuima-anr dzawr-anr taq-euq saeqka taq-euq lawr. Khoermirnae maqpar lar nya nga. 18 khof jawr-eu heu, aqcawq-anr maqtsaq ler nga laer, khaqmae maeqboeq-eu lawr jacawq nga laer nuima lafkhoer-aq, khoerpaw dzer noeqtmq taq-eu lawr. 18 khof daefle. Khoermirnae, ngar oekeuv nae 18 khof pov-ar nar, oekeuv nae nae oeqnan taq nar, Kalizaq geuf-ir ma, armyawr myawr-ir ma, armyawr geuf-ir laer mq-eu. Laer aqcawq jawrgar oe-aq, Kalizaq geuf taq mirkhanq oe-aq, Kalizaq le laer armyawr myawr nar, ngar shir nar, maqyaer miryaer shir nar, tiqghaq duqpanq-ir maqjawr nga. Shir nar, yarsaq-anr sheuqdzae-ir nae shaqshir-a jer. Aqyuif aqnyir-awq maqcaw peuq, nyirshaer paeqzaq maqkawr-aer peuq-a jer laer lawr. Shaqshir-a laer shaqshir dov-anr nga laer noeqtaq. Heulof noeq nae, Kalizaq le laer tsawrmyanr dawq-ir tsawrmyanr. Ngar tsawrmyanr dawq-ir-awq. Ngaq nuima lafkhoer-eu gar, arhu banaeq-euq yawqha daefle gar nae dzaw-anr taq-anr arkhof khof-ar nae par oe mirnae lawr. Aqmyan aqkar dawqtsuif beu arhu badaeq Kali beu tov jav mae nae, daqciq dawqpae jawr nar, pircoer maeq-ar nae, pirma dawqpae jawr nar pirzaq maeq-a aer teu-aq, nawr nyirpaq pirma jawr dawqpae jawr nar, nyirpaq teu maqgaq mya miq-ir nya nga. Khoertav yagaq mirnae lawr, gaqle nga tsawrhaq teu. Heu nuima khoer-anr mirnae, Kalizaq laer armyav myav taq ngaq laer nuima lafkhoer lawr, Miqyaer garkawv paw har-aq, tiqpov-aer nuijan maqanr nya nga lawr. 18 khof khof-ar nae teugar shaqle teu, ghoeq khof tser khof dzaeq shaqle nga lawr. Tiqnan keuvle, tiqjeq guq-a le, guq-a gar dur mae laeq-ir nga laeq-ir lawr, miqbar ngaq-anr janr haw haw heu paw-aer deuq beu maqsiq lawr. Tiqkhaeq nar, zaqmiqzaq nar lar, zaqmiqzaq nar nar par shir shaw. Zaqmiqzaq par shir shaw nae, zaq cu taq-aer nae par jawr nar aerjeq le. Zaq teu tiqkhaeq nar lor keu coeq nga laq, garkawv dov-a. Tiqkhaeq nar ngar nar lar nga laq, myavnuiv baef-ir nga laq. Teulof maqnoeq gar maqnoeq gar lawr. Ngar noeq dov-a laer, Kalizaq laer taef armyawr taef lof myawr nae arkhof arpav lof maqjawr jeq nga laer. Aqgeu paw ir-awq. Kalizaq laer myanr maqkav Miqyaer-euq maeqnan paw ghaq caw te-ir nga laq. Ngaq nae-euq arkhof yawnyir-a nae, ngaq nuima lafkhoer dzaw-anr taq-euq khoerpaw gha zmq nga laq laer noeq-a nya. Ngaq nae tser mr-euq lawr. Teu tser mr le nae sharsawr le nae, laer, daefle aqkazaq, lawrciq tawq-awr nae huiqlar-eu tsawrhaq, lawrciq zanr tawq-awr nae daef ma laer noeq nar, yanrsanrkhof teu janrbanq nar naeq bof-ar nga nae, janrshaw nar nawr aqyawf khoer ya yawmuiq ngar kharjanr khoer tiqnan. Yanrsanrkhof teu lawr-awq ngae, shaer-awq ngae, taqtuiv kanr paq mr-awq ngae, larjaq larkur mr-awq ngae lawr. Janrlaeq nar naeq bof-ar nga. Maqjanrlaeq nar yawmuiq muiq-eu nae yawmuiq jawrshar-awq dur-ar nga nar-eu dawq lawr. Teu lawr-eu shaer garkawv le nar yawqghaq-awq teu nar nar-awq maqmar maqcir par ghae lawr maqjanr lawr nya. Nae maeqshawr ngaq khof jawr-eu ngaq khof, ngaq uiq kanr lawr. Uqduq tanqnymr-awq maqir. Lawrciq garkawv maqpar sharnoeq ni yaw uq lawr jawr-awq ma. Aqjox janr paq siqmya gha laer lawr. Ngaq khof jawr-eu ngaq khof. Miqyaer garkawv jav gar-awq maqnar-aq, cae cae ngaq lawr. Ngaq jawrgar jav cae nar daeq paq-aer nya nga. Saqlaq mur teu Miqyaer garkawv ja nar, smrdawq ja gar tiqdawq daeq paq-aer nya nga. Ngaq-anr maqtsaq beu lawr, ngaq nuinoeq-aer jeq maqanr mir-a. Ngaq khof jawr nar, ngaq khof jawr nar laer noeq-aer nya. Tiqnan sar tiqnan shaqghaq nargawr teu maqdur tiqnan-anr maqbaw le. Zaq maqnar nar, miqzaq nar, miqzaq maqnar nar, sarmuiq lof jawrgar myavnuiv par lavbae shawr. Heulof shaq shaq jawr nar, gar par jawr khof le ma. Gar jawr khof le nar, laer noeq-aer nya. Aqcawq dawq, mrdzaq khawf dawr maqaer, yawdaef daef maqaer lawr. Yawdoer doer-awq nga lof maqtser doer-awq jawr. Dawrga ga-awq nga lof maqtser ga-awq jawr nga laer lawr. Aer-awq aqcawq-aq, Yawmar mar laer daef nga laer, yawshawr shawr laer lawr. Yawkawr kawr laer, nar ngaq taef aqjeq keuvle saef nya laer, nymrpov-aq Kalizaq geuf-ir ma laer noeq le. Nymrpov-aq paqmar dir nae geuf-ir ma laer ngaq nuima lafkhoer lawr, kharjan nya lafkhoer, kharcaw pae nya lafkhoer, Miqyaer Miqyaer-euq dawqpae khartanq tae nya-ir nyani, laejae ma laer noeq-a ni. Uqduq tanqnymr ngar ghawqmya gar jav nga lawr, aqdui-aq Kalizaq beu aqgeu uqduq tanqnymr ir-awq. Nawr maqha geuf laer maqaer beu-a gar-awq. Aqgeu gar-awq anrlar-awq laer aer taef nae lawr. Aer-awq nga laer noeq-a ni. Laer, aqgar shar-awq Miqyaer tiq ghaq taef mae laer lawr. Heugar ngamaf arbav kaq tawv uqduq tanqnymr maqjav nar keuv-aq, saqlaq guiqlanq dawq maeqnaeq ler jawr taq nar, heugar shar ma laer noeq-a nya. Nuigar arma kaq gar par ir uqduq tanq heu, yawqha huiq huiq gar par ir-awq. Yawqha nuijan maqjav taq nar tiqkawv taef mae laer lawr. Urluf lof-aer nae guiqlanq tiqkeuv-aer, heu-awq Miqyaer guiqlanq nga nae, ngaq tiq-ir bae bae par narhaq nar, aqyawf tsawr caw, noeqkeuv nae, aqyawf tawv Miqyaer gar anr-eu nuima anr tiq ghaq mirnae lawr. Heulof-aer janrnaeq nae, gar shar shar jawr nae lawr. Aqnar-eu shar taq nar ngaq laer ngaq marduq lafkhoer parlar nya. Aqcawq khawf nae nawr maqpar ghaq lawr, nuima lafkhoer. Khoernae nar, Kalizaq geuf-ir nae gar guiqlanq maqshar heu-aq, nuima lof-aer nga laer uqcif cif-ir taq nar-aer teugar arbof, maeqsawq lanr nae har mawf le nar nga lawr. Naeq-aer guv, tsawrhaq guv, aqcawq tsawrhaq guv, ngaq naeq-aer guv-awr, har mawf le nar. Ngar Kalizaq geuf-ir nae gar ngaq kanr uqduq tanqnymr maqbaw mir-aer gar guiqlanq shar-eu taf nar lawr. Ngaq nuima-eu sarlaeq lar, gur laer maqbaw nae lawr. Nuima sarlaeq lar nae, uqcif yuf-awq ngae, yuf ma ma ngae, arhoer jeq guv jeq nya, heu jeq guv nya laer khoerkhmq maqpar noeq-ir ir-aq. Aer-awr yawqha marduq maqmuiq deuq nawr-a lawr. Yawqha marduq maqmuiq nargawr anr-eu nawr maqghae nya nga, aqcawq lof-aer maqloq-a lawr. Aer-awr ngaq nuima sarlar shawr. Heugar nae, uiqnan aqjox shaqshar jawr-awq. Heutawv Miqyaer guiqlanq nga lawr, Miqyaer siqnya tiqnan nae ngaq nuima lof sar nya lawr. Arngae, nyirpaq nga ngar nyirpaq, khoermawf nga. Maqga bya le-euq laer baw, ga bya le-euq laer baw. Or, uqcif nan-anr dzaer nar ngaq aqcir guv de laer aernaeq-aq, ngeur baq bifnaeq maqpar gur nya nga. Ngeur baq teu aqcir tiqdawq gur nae smq yar bif nya-aer maqgur nya beu. Uqcif yuf-ar yuf-aer nar teu davlav taf-aer dzaeq beu ngar aqcir gur. Aqcir gur le yuf-ar yuf-aer. Aqcir tae gur nya mq nga geufgeu lof gur ma. Yufkhav laer nar, yufkhav nae yuf ma ma lar laer nar. Aqnar, noeqlar nae ngaq aqcir gur-aer nae-aq, tiq ngeur baq bif-euq maqpar gur nya. Aqnar, heugar ngaq kanr guiqlanq shar shar jawr nae uqcif shawr-ir nar, tav laer byov-aq. Ghawqmya kaq-anr lawr tiqpov nav laer yawqha ya, yuf ma ma yawqha mardov aqcir jawrshar maqdov nar lor tiqpov nav ler maqghae. Arnae uqcif yuf teu hmq, uqcif yuf yuf noeq teu lor sawr sawr aqcir gur lar taq nar ngaq mardov, yawqha ngaq-anr siq-aer nga, coeq lar. Ngaq shiqshaq heu doer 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 mardov heu ghaq dawrmawf-a. Aqnar nymrpov-aq, yawshaq shaq nga laer-aq, yawmuiq jawrshar dov-ar nya laer lawr. Khoermirnae, Miqyaer guiqlanq mya laer heudawq, Miqyaer guiqlanq gar gar noeqkeuv nae lawr. Tiqpov dzer nar, heugar kuqtsov aqyuif deuq lawr, kuqlanr tsawrmawq deuq-anr noeqkeuv, saqlaq saqma deuq-anr noeqkeuv laer Miqyaer noeqkeuv nae, guiqlanq shar geuf nya.